as a wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw banɛ bä nɛn ci Yecu ben. A jɛn peace in thuɔ̱k bɛ ci ruëëc kɛ run i̱ ba dhɔr kɛl. Kä headquarter Jerusalem bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi headquarter bɛ yɔ Jerusalem. Kɛ Jerusalem bä jɛn dɛr min tekɛ Middle East kä Israel. Kän Jerusalem te nhial kän ni bɛ ci ri Jerusalem min tekɛ Middle East. Kua puɔŋ ni wec in di̱i̱t ni Jerusalem in di̱i̱t kɛ Jerusalem dun wec malä. Kän te mɛn ciɛ wec malä. Ca gaat Israel kul joc thi̱n ŋädi pay kɛ luny jɔk ɛ 2017 ca joc. Ca joc thi̱n, ca joc thi̱n i̱ wä ni mial Tel Aviv. Ɛ Trump kɛ ben ɛmɛ nhiam ɛ jɛn ɛ bakɛ bä luɔc kä Jerusalem. Ko̱r kɛ ni ciaŋ bä nɛmɛ ɣöö ca bok ni ciaŋ thilɛ kap. So ciɛ wec malä bɛ ben ɛ wec malä. Ni mi wec Yecu bɛ bi nyuur thi̱n. Ɛn guɔmɔ mi wurun di ba dhɔr kɛl. Mi wä wä thuɔ̱k ba cɛytan ɛ nyɔl luɔ̱ny. Ci na jiɛn kä verse 19, kä chapter 19 kɛnɛ chapter 20. Mi wä verse 10 kä chapter 20 verse 11 ba cɛytan cu luny ba release. Ba luny ɛŋu luny jɛ mɔ? Ŋäc Kuoth mi raan dueer ɛ ɣöö ba mi raan dueer ba yiɛn. Ɛ kɔn ya yiɛn ba ku luny ba ruacdɛ kulɛ ba lat. La Kuoth la diɛ kɛ nhiam. So wi̱c muɔ̱ɔ̱n go̱o̱rɛ jɛ bɛ peace Kuɔth bɛ test ɛ kän guut wanɛ ben. Ŋäc ti diaal kän guut wanɛ ben kɛnɛ diaal lat kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ ti kulɛ tuɔɔk kɛ wä nath kä guut wa. Ɣɔw mɛ bɛ ŋuɔt ni thi̱n ti diaal rapture, tribulation, millennium years ŋuɔt guut wa. Guut wa mɛn jɔak ɛlɔ̱ŋ. Mɛn second coming. Bɛ kɔn ben bi guut wa kulɛ ben. Kui̱ny ma go̱o̱r Kuoth ɣöö malä a kɔn tɛth ɛ kɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ ka̱n kɛn ɛ loc. Ɛ malä kua tɛth ɛ kɛn. Ɛn guɔ̱mɔ ba mal Kuɔth. So ba yɛ tok mi ɛ thuɔ̱k. Ba cɛytan lony yieenä mi wa lony yieenä kɛ ɣöö kui̱c ŋɔak lɔŋ cɛytan mi bɛ lat kä ruaadɛ. Bɛ na nyɔk mobilize nyɔk wanɛ ko̱r. Ci ma Armageddon war, the last final war. I̱ kua Jerusalem ɛn te Yecu thi̱n ɔ kɛnɛ kɔn diaal i̱ kua wä mak. Ɛn guɔ̱m bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bɛ yɛ thol. Wädiɛn thi̱n ɛ jɛn ba wä moc final defeat ba wä juɔc kɛ juɔc in juak. Mi min ba lat ɛ ɣöö bi mac bɛ pɛn nhial bɛ dini diaal in ci ben bɛ kɛ waŋ. Min an dini diaal in ci ben kä Armageddon war kɛ ben Yecu wa cuɛ kɛn diaal bɛ näk kɛ duaŋ thɔkdɛ kɛ sɛp thɔkdɛ. So banɛ wä lat in detail. Ɛn guɔ̱m bɛ dec kɛɛliw bɛ ci waŋ bɛ gua̱n jiäkni. Bɛ cu yɔr guäth ɛ cɛ gua̱n tɛɛr Kritho kɛnɛ Paulus prophet jɛ yɔr thi̱n mi la lake of fire. Ba yɔ kam raar ba woc kä thi̱n ji̱n kɛ ya lony guäth ɛ wä tɛɛr ko̱r nyɔk ba yɔr kä lake of fire bɛ yɔ te thi̱n ɛmɛn cäŋ kɛl. Kä kɔrɛ bi mi cɔal ɛ white throne judgment bi cu ben bi na bi resurrection cu ben bi na rɛ jiɛc kä ba na cu luk. Ba buɔ̱ŋni a wa ci Jɔ̱ɔ̱n yu wee cä inɛn ni kɔmni luɔk cikɛ ben. Guäth ɛn pay cɛytan pay yɔr may la nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti nɛmɛ Paulus prophet kɛ go̱ŋ kɛ antichrist kɛ gua̱n jiäkni thilɛ kɛ judgment thilɛ kɛ luk. So tin ba luk kɛ nɛy diaal ni kɔ̱ŋ. Guäth ma wa ba buɔ̱ŋni lëë bɛ cuɔ bo̱ŋ mi la bo̱ŋ mi lat kɛ cieŋ na thi̱n kɛnɛ bok tɛɛkɛ. Ba yɔ gui̱ni ɣöö ciöt mi tekɛ bok tɛɛkɛ ber kui̱c mɛ mi thil ciöt kɛ bok tɛɛkɛ. Jɔcɛ ɣöö ti̱i̱ kä ti kɔ̱ŋ. Bi ci ro̱ŋ kä ɣöö bi wä guäny ci ma guäk Kuɔth. Mi wä white throne judgment mi wä judgment in juak. Wee cu thuɔ̱k banɛ yɛ wä kä chapter 21. Min bi rɛ lat ɛ ɣöö bi ɣääth ɛmɛ kɛnɛ heaven in nyin kɔn ri wa ba yuri yɛ kɛ ko̱l bikɛ jiɛn. Bi new heaven kɛnɛ new earth bikɛ ben. Bi Jerusalem bi cu come down. Bi tha̱a̱ŋ nath ci wä kä Jerusalem, bi tha̱a̱ŋ nath bi wä cieŋ kä lake of fire. Ba eternity ba yɛ wä continue wi̱ni mi ram mi wä Jerusalem bi wä te thi̱n lam mi do̱raar. Ram mi wä kä lake of fire rɛy bar mac bi wä te thi̱n lam mi do̱raar. Mi lɔn wä te bar raar wä banɛ wä thi̱n. Bar in te rɛy Jerusalem ɛ kir mi la kir tekä bi wä te nɛy wä tiek thi̱n amäni cäŋ kɛl. Bar mac mɛ lake of fire. Bɛ yɔ te nɛy ti wä li̱w thi̱n amäni cäŋ kɛl. Bɛ yɔ a eternal death kɛnɛ eternal life. Bi Kuoth bɛ cu ruec wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɛ min jidit kɛnɛ nhial min jidit.